My country people, I greet and I salute all of una according to your time and your location. You are all welcome back to our YouTube and Facebook page. My people, e get wetin I see for media. The matter come dey bother me. Na I say make I still share am for una. Make una still leave una comments for comment station. And make una still tell me wetin una think, because una don dey for this matter. E don dey go 2 years now. So most of una know wetin dey happen. Say since wey actor come out, carry second wife come out, a lot of gbas gbos has been going on. And we have been waiting for una actor to come out to come explain better for us. E no dey gree come out. So I just dey go through the media, and una know say for this platform, na wetin we hear for social media, na we dey carry dey come. Wetin dem dey post, wetin dey trend, na we dey shook mouth put. Recently, na Eyoyo and Jide Ekwensu matter na e dey trend. E get one movie wey dem act. I guess it's their new movie. People misunderstood that movie. Dem think say na real marriage, but it's a movie. So make we leave that one. Now, anything wey you hear for this platform, we cover it with allegedly. Okay? Allegedly. Na tell dem tell us. Na hear we hear. According to the information wey I hear, according to the way the person take explain am, na me I wan come take explain am for una. According to the person explanation, she talk say Juju Ekwensu dey cry, the gold digger. When I mean gold digger, una know be the gold digger. The amosu nwụrụ anwụ agadi nwanyị na baby. Husband snatch am. Dem say she dey cry. She was not herself. So na this amebo woman come dey answer am, you know, come dey shook mouth, shook word comot for im mouth. Come dey say, "Ah, I be a woman like you. I see say you are not happy for this marriage. Why you dey inside?" Na e come talk say the woman no go understand. I no know if she dey lie o. Because some of una go believe this woman now. Jide Ekwensu, some of una go say na lie, I no believe am. I say I no know that she dey lie. I just wan explain the way she take talk am. Because some people say dem believe Juju Ekwensu. Why some people say, "Oh, make una no dey believe Juju Ekwensu. Juju Ekwensu too dey lie o." This woman can lie for Jesus Christ to come. Please don't believe her. Okay, everybody should calm down. Now, my country people, abeg make una dey listen to me. He say the woman come say, "You are not happy for the past weeks." He say, "No." He no dey happy. Na I come tell am say, "Why?" He say he wan expose the Edochie's family. He wan expose the Ebubedike and the people. Na I come say, "Expose them?" Ah, say they are evil too much. He go talk that she was used. Na she be the victim. Yeah. Na dem I say, "Yeah, victim kwa." He said, "Yes, so." She say na she be the victim here. Dem cheat am. Dem use and dump her. Use and dump you. How? The person wey be victim here na me. Na me marry this man with a young age. Me campaign with this man when he wan do election. Nothing me no do for actor. Property, house, land. According to what we hear, dem say na him get am. Dem say na him father, na him dey rich, na him father give am everything wey he get today. So wetin una no dey talk and wetin una dey talk say na Akpa Akpenugu bag of rice be victim. The victim here is me. He say no. He say una no go understand. Say the main victim na she. Na be the main victim. Na she dem dey cheat. Na she na dem use. Yeah. Now, because this matter tough o. This one wey dem say dem use you. How dem take use you? Na I say you one. Now you people are answering the question. Say she will explain. He say dem bring her come to chase me away. Hey! See shocking news. Now that man say he come clean him ear well well. Make him for hear, because e be like say him ear dey pain am. Because say how? He say the day wey she go come out talk. If you remember very well, Juju Ekwensu comment on a live video. She She say if she talk, he say make dem no push am o. Now, you go watch her live video. If you go to Yul Edochie Verify Facebook page, scroll down, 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 like 8 months ago, she did a live video. She, not him o. He say if he open mouth talk, if he confess, say internet go close down. That she has a lot of things to say, but they're not allowing her to talk for some reason. Now, today again, she dey repeat the thing, give this woman. She has been, they have dey use her, and she be the victim. Now the woman come tell her, say, how you come to be victim? He say, Yul Edochie deceive her, comot for his husband house. Promise her heaven and earth. Promise to leave am. Promise to leave his wife for her. He say they bring am come to inside his family to chase May out. Now the woman come answer say, if they bring you come this family to chase May out, why? Why can they not chase May out like that? He said, no. People go dey talk, go dey suspicious. So make e be like say Yul bring another wife. Now make his wife leave. So they use am to come chase that one out. Now she come answer say, why they go use you chase am again? They say she come like, come say, ah. So you never see understand wetin I dey talk. I say no. Say because of property. All the property wey they don take for your hand, they no wan return am, and they no want am again. Now, this is the most interesting part. Allegedly, oh, allegedly. The most interesting part is she talk say our queen no dey like juju. She's not fetish. The time wey the man wan start election to campaign, e get the place wey grandfather tell am say make dem dey go do some kind things. May say no dey go. And anytime wey una had to go, they dey ask for his wife. Where is your woman? E supposed to dey for your side because na she go be first lady. Make una dey hear me o. Now, queen dey refuse to go do fetish thing. He said, I can pray with you. I can support you with everything you need. But when it comes to juju, count me out. My hand and my leg no dey juju. Now you are getting where I'm going to. So she now said, count me out. My hand and my leg, e no dey juju. So please don't bring me in to the juju matter. Forget about it. If na juju, don't call me. So he said the family come dey vex. Say, what kind of a woman is this? So you no fit support your husband when e come to this. Follow and go to the end. Now make you see some people say his wife is not supportive. Those people that know the secret, the wife is not supportive is that juju wey they say make she hand go put hand, which she say she no go put hand. No be any other thing o. If not, she dey supportive in any everything. He support the husband for everything, but that particular one wey she no do, and that one dey come dey vex say na him make his husband go lose. Now, when Judy Ekwensu come dey fall in love with the man, say he wan follow the man, they come quiet because they know say Judy Ekwensu na true true Ekwensu. Immediately they suggest that thing for am, she grab the offer. She tell una to say, anywhere you say make I go, I go follow you go. If they say bring head, I go bring am. If they say bring tail, now they say, yo, wow. This is kind of the woman we are looking for. This is kind of woman. This is what we are looking for. Where you dey since all these days? They say, grandfather come call and say, come on. Are you ready to follow your go anywhere? He said, yes. Ah. Are you ready to follow and go? He said, yes. That is ready to do anything. Now all of them look themselves, say, "Oko agogono." Say matter don end now. What else are they looking for? Since the first woman say no go fit do, and he go bring another woman. That's why when I see say his sister came out and tell me say, wetin you no fit do, like somebody else come do for you. So they were speaking in parables, and we don't understand the parable wey they are speaking. Now, this is the interesting part of this matter. Judy Ekwensu dey feel now say they use am. Because after wey they don use am take drive this one, wey this one don put it for their voice now. Dem don collect the property, all the money wey dem chop, dem no return am. Wey dem dey fight for so. So all the whole money wey dem chop, no one dey return. Now guess what? Now, okay, make una come go marry me, pay bride price. Dem say no. Not it all. Have you seen it now? That's why she said dem use am. He said dem use am, na she be the victim. Because now, na she dem dey drag for social media, but people no know the deep matter. Dem no know, allegedly, wetin person dey tell me o, say people no really know the matter of wetin dey happen. You see? You see am? Now you know. That's why she dey say na she be the victim. So now the family refused to marry her upon everything she has done for them. No bride price. She still dey as a girlfriend. You no see am? Otito. That's why she's claiming the victim. Say she was used to benefit for their own pockets. Dem use am for all of the, dem use am for the old dirty job. And when the time come to pay her back, they did not. My people, I go leave this video for here. Share, love, and like. Leave your comment if you agree for wetin she dey talk. Just say you agree. If you no agree, say no, I don't agree to her. I don't believe her. But don't forget, it was allegedly somebody brought up, say this is what she find out, that this lady is actually a victim, not the other way around. So if una call this woman a victim, what do you call me? My people, wahala dey o, abi? Na question I dey ask o. If una say na she be victim, wey she come take somebody husband, the Edochies na, wetin una come call me? Drop your comment at the comment section. I'll see you guys on my next video. Thank you, and God bless all of you.